йохуш йолу меженаш муха хилла аьлла хетачу, жехӀил зама хӀун ю шуна аьлча, динул ислам доссале хьалха хилла йолу зама ю. Цу замангахь санна шайн доьхнаш гучу ма дац боху Дала зударшка, бусурнех зударшка. Цу хенахь дегӀ гучу даккхар хӀун хила моьтту шуна? Валлахи, ца хила тахана замангахь деггара. Цу хенахь дегӀ гучу даккхар хӀун хила хьуна аьлча, лаг гуш хилла цу зударий, чӀаба а гуш хилла. Оццул а меже гучу ма яккха боху Дала. Тахана лаггам ца хаьа суна, лаг тӀе дӀадоладан кога тӀе кхаччалц мел долу хӀума гуш хилла вай зударший. Тахана дуьтун дац а, тахана ахь мел чӀогӀа зудстага Ӏамал йой яхь, цо цхьа оцу ара яьлча, 100 стаг цунга хьожа 100 къа латадо цо. ТӀаккха мича йоьду цуьнан Ӏамал, цо мел дукха Ӏамал йой яхь, мел чӀогӀа цӀийнан мутӀахь хилахь, цхьа оцу ара яьлча чу еача, ша мел диниг кӀирнахь диниг дойу цо. Мичахь хир бу цуьнан мел? Мичахь хир ду иман, беркат? Мичахь хир ду вай нисдалар? Оха хьадисиг ладогӀа аша. Цундела вайна хаа деза оха Къуръан аятар. ХӀун хаа деза? Дала парз ламаз, марха кхабар, тӀе ма-диллара зударшна духар тӀедиллина дуй хаа деза вай. Духар хӀун ду хьуна аьлча, зудстаган гайта мегаш ши киг, юьхь бен гайта мегаш яц зудстаган. Ахьмад бин Хьанбал бохуш Ӏелам стаг хилла, и волу замангахь базаро вогӀуш, хьалха вуьйш цхьа зудстаг хилла, мох хьаькхина, оцу зудстаге кӀажа гучубаьлла. КӀажа гучубаьлча, катоьхна шен оба юьхь тӀе а лаьцна, аьлла-кх цу Ахьмадо. Дела реза хуьлийла цунна. Фитне зама ю хӀара аьлла. КӀажа гучубаьлча, тахана оццул зударий беззина лелаш хилча, фитне зама муха яц и? Жабраил малико аьлла-кх, Делан салам хилла Делан элча дӀаваьллачул тӀаьхьа диъазза дуссур ду ша. ТӀаьхьа дуссур ду ша, зударшкара эхь дӀахьедийр ду ша аьлла. Хьанна хаьа, тӀаьхьара зама хила а мега. Дала дика хуур ду. Делах эхь хетар хила дезара вай массеран, Делах эхь хетар. Цхьаннех эхь а ца хеташ, Делах эхь хетар хила дезара. Делан салам хилла Делан элчанна я ши Къуръан аят доьссича, ламазгахь Делан салам хилла Делан элча бусулба нахана я ши Къуръан аят дийшира боху шен асхьабашна. Я ши Къуръан аят дешначул тӀаьхьа асхьабаш дӀасабаьржира боху, хӀора шен хӀусаме вахара боху, и Къуръан аят шайн зударшка дӀакхачорхьама. ХӀун аьлла хета шуна, маца бутт даьлча зударш духар дуй хир моьтту шуна? Вайн тахана зударий нисбан дуьйладелча, вай тӀе таьӀна, цунах цхьа ши-кхо шо хан езар ю вайн. Церан зударий мел хан яьлча нисбелла. ШолгӀа ламаз хан тӀе еача, Делан салам хилла Делан элчан асхьабаш, цуьнан зударий хьабаьхкира, церан зударий хьабаьхкира боху, Делан салам хилла Делан элчано билгал ма даккхара духар ду аьлла. ХӀунда баьхкина уьш? Дала бохург хьалхадаьккхина цара, хазал хьалха ца яьккхина цара, курал хьалха ца яьккхина цара, керста нах лелош дерг хьалха ца даьккхина цара, церан мода а хьалха ца яьккхина цара. Дала бохург хьалхадаьккхина, Дала аьллий чекхдаьлла, Делан элчано аьллий чекхдаьлла. Вай аьлча, вай ойланаш йо. Иштта дуй те, тешам буй те оцу стагех? Я ваххабист ву те, я мила ву те стаг догӀу? Оцо йийцург хӀун ю те олу. Дала боху вай. Делан салам хилла Делан элчано а боху вай, цхьаммо а ца боху. Тахана ша дерш тӀарикъат ахӀлу ду вай окху чохь. ТӀарикъат ахӀлу бохуш баа бац. ДӀаладогӀа цхьанне устаз тӀаьхье. Цуьнан хӀусамнана, цуьнан зудабераш духар доцуш леллий. Тахана хӀун ду хаьий шуна? ТӀарикъатех вайн деззиг хьаоьцу вай. ШариӀатех вайн деззиг хьаоьцу вай. Вайн ца дезиг ца гуш санна Ӏад Ӏа вай тап аьлла. Цунах лаьцна цхьа хӀума эр ду ас. Делан салам хилла Делан элчано аьлла-кх. Ад-дайюс, аьлла-кх Делан салам хилла Делан элчано, ла яшумму раихьатал жанна. Бен баш воцуш волу къонах ялсамане хьожа хетар яц цунна боху. Бен баш хеташ воцург мила ву? Хьан зудчуьнга йовлакх лелийча а бен баш дац цунна, йоӀас цӀе лелийча а, ца лелийча а бен баш дац, ламаз дича а бен баш дац, хӀуъу лелийча а бен баш ца хеташ волу динахь волу стаг, Делан салам хилла Делан элчано аьлла, ла яшумму раихьатал жанна, ялсамане хьожа хетар яц цунна боху. Ялсамане хьожа мел кхета шуна аьлча, 500 шо герга гӀоьттуш цунна кхета боху цуьнан хьожа. Оццул герга а гӀур вац боху и къонах ялсамане. Ад-дайюс, бен баш хеташ дац вай тахана. ХӀунда дац? Вай зударшка хьажа, вай зудаберашка хьажа, уьш цхьаннахара бахкийна ма бац. Уьш Москвара бахкийна бац. Уьш Петербургера бахкийна бац. Уьш вай нохчийн зудабераш ду, вай йижарий ду, вай зударий бу, вай наной бу. Вай бен баш хеташ делахь, хӀораммо шен чуьра дӀа а волу, нехан зударшна къамелаш а ца деш, шен чуьра дӀа а волу, шен зударий нисор бара. Ма мотташ со Ӏиттарш еш вац шуна. Оцу хӀуманех ларвина цхьа а вац. Хьаьнгара а ледарло йолуш юй хаьа вай. Делан салам хилла Делан элчано аьлла-кх шен хьадисехь, кегий нахе къамел ду яра. Тахана зуда яло лууш волчунна а, зударшна а къамел ду яра. Делан салам хилла Делан элчано аьлла: «شر نسائكم متبرجات متخيلات», аьлла. Шуна юккъера уггар вон зударий муьлха бу аьлча, аьлла Делан салам хилла Делан элчано: «متبرجات», берзина лелаш берш бу, «متخيلات», аркъал ца йоьттина кура лелаш берш бу аьлла. Тахана Делан салам хилла Делан элчано аьлла хьоьга: вон зударий бу хьуна берзина лелаш берш. Цундела хьайн зуда стаг хоржучу замангахь хьайн диканиг харжалахь, кура йоцург харжалахь, духар лелорг харжалахь. Делан салам хилла Делан элчан къамелах тешар дац вай. «شر نسائكم», аьлла Делан салам хилла Делан элчано. Шуна юкъара уггар вон зударий бу шуна уьш аьлла. Кхечу хьадис, хӀун боху, чӀогӀа кхераме ду яра хьадис. Бакъ хьадис ду яра, Муслимо дийцина хьадис ду яра. Цу хьадисехь хӀун боху? Делан салам хилла Делан элчано боху: «صنفان من أمتي», шен умматех шиъ тоба ю боху Делан салам хилла Делан элчано. «يدخلون النار», жоьжахати чу гӀур болуш бу уьш. «يدخلون النار ولم أرهم», шена уьш гур бац боху. Я АллахӀ, везан Дела, цу жоьжахатех тхо ларделахь, и Делан салам хилла Делан элча къематдийнахь гар лолахь тхуна. Царех тхо ларделахь. Ши тоба ю аьлла Делан салам хилла Делан элчано, шена уьш гур а бац, жоьжахати чу гӀур бу уьш аьлла. Уггар хьалхара тоба Делан салам хилла Делан элчано аьлла, цхьа къам хир бу, шеднаш долуш шен карахь. Адамашна шеднаш детташ. И хӀун къам ду ца хаьа вайн, цхьа зама тӀейогӀучу замангахь гучубовла а мега уьш. ШолгӀа тоба муьлха ю хьуна аьлча, Делан салам хилла Делан элчано аьлла: «نساء كاسيات عاريات», аьлла. Зударий бу аьлла цо, كاسيات, духарш доьхна. Хьо меттахь тидам белаш, духарш доьхна зударий. عاريات, берзина а болуш. Делан салам хилла Делан элча пайхамар хилар билгало, цуьнан муӀжизатах билгало хилла цуьнан. ТӀаьхьара зама йогӀур ю хууш хилла цунна. Зударий духар доьхна хир бу, духар доьхна баллахь, берзина хир бу уьш. Вай тӀелетта чекх са гуш долу духарш ду уьш. كاسيات, духарш доьхна зударий хир бу уьш. Духарш муха хир ду хьуна аьлча, тӀелетта духарш ду доьхна, берзина болуш санна. عاريات, берзина хир бу уьш. نائلات مميلات, бакъонна тӀера дӀахьевзина хир бу уьш. رؤوسهن كأسنمة البخت, аьлла Делан салам хилла Делан элчано. Церан билгалонах билгало хир ю хьуна, церан коьрташ хир ду хьуна эмкалан букъаш санна. Эмкалан букъ гиний вай, тӀехь мас яьлла, тӀаргӀа а баьлла букъ. Цу кеппара берзина коьрташ болуш зударий хир бу уьш аьлла. Зударий Делан салам хилла Делан элчано жоьжахати чу гӀур бу аьлла уьш. Ялсамане, эхартахь шена бӀаьрга а гур бац, тӀаьххьара хьадисехь аьлла Делан салам хилла Делан элчано, ялсамане хьожа кхетар яц царна аьлла. Ялсамане хьожа мичара кхетар ю царна, кхин 100 шо герга цунна вахча, хьожа кхета бах, оццул герга а гӀур бац бах уьш. Тахана вайна хилларг хӀун ду техьа? Ма тамашийна хӀума ду вайна хилларг. Аравала йиш яц хьо, араволахь, цунна хьайтар, юьхь дӀа а къевлина лела везар ву, хьо къино хьалвузу хьо араваьлча. Делан салам хилла Делан элча, цуьнан асхьабаш, цуьнан уьш къонахий хилар билгало хӀун хилла хьуна аьлча, Делан салам хилла Делан элчано цхьана зуда стага дегӀ гучудаьлла аьлла гӀазот дина цо. ГӀазот, ГӀазватул КъайнукъаӀ олу цунах. Оцу меттехь дина долу гӀазотехь цхьа зуда стаг бахьана долуш, цуьнан бедар, цуьнан меже гучуялар бахьана долуш гӀазот дина цара. Делан салам хилла Делан элча волчу замангахь цхьа зуда стаг яхна, Мадинат гергахь цхьа шахьар хилла, жуьгтийн шахьар. Цу шахьарахь жуьгташ дуркуш деши хилла. Шен деши эцна цу шахьаре яхча, базарахула йолийла йоьдуш, жуьгташ тӀело а йина, оцу зуда стагах, бусалба зуда стагах кхаьрдаш, цуьнан бедарах текхаш долу тай хьа а лаьцна, тай озийна, дегӀан меженаш гучуяьхна бах цуьнан. Цуьнан дегӀан меженаш гучуяьхча, Делан салам хилла Делан элча, цхьа асхьаб хилла, цхьа а къонах ца хилла цигахь бусалба нахах. Оцу жуьгташех летта вийна бах. Вийна, Делан салам хилла Делан элчано шега хабар хьакхаьчча, цхьа зуда стаг, бусалба цхьа зуда стаг, дегӀан меже гучуяьлла аьлла, эскар гул а дина, тӀом бен жуьгти хӀаллакбина бах Делан салам хилла Делан элчано. Къонахалла хилар ма ду, бусалба зуда стеган меже гучуяьлча тӀом дина цара. Тахана вай зударш тӀом бе а ца бах цхьаммо. Зударий кхуьу ма беззара, зудбер кхиаде бах. Царна дин дӀадийца, царна етта ма е, довзийта царна дин, хьехар де, хьехам бе бах. Ахь хьехам бой ахь. Хьо сах бусалба нах ма бу уьш, хетар бу. Тахана вай къонахалла мичахь ю техьа? Делан салам хилла Делан элчано аьлла: «الديوث لا يشم رائحة الجنة». Бен башха хеташ воцуш волу къонах ялсамане хьожа кхетар яц бах. Цул тӀаьхьа вай луъург дойла вай.